Shownan awe nos ta para un biaha mas ku un otro produkto nobo. Nos ta para den showroom di Altocar. Nos ta para awe pasobra nos kier a trese pa bo autonan nobo. Pasobra awendia mobilidat eléktriko ta birando mas i mas grandi. Aki nan tin tur kos ku tin di aber ku mobilidat eléktriko. Bisikleta. Brommer eléktriko, outo eléktriko. Esaki ta modelonan ku kisas abo ta buskando masha tempu kaba i nan a haye nobo nobo. Outonan ku ta kore riba koriente. Kiko esei ta nifiká? Awendia bo por spar hopi. Spar na gasolin, spar na azeta, service outo, etsetera, etsetera. Ke men, pa bo negoshi. Esaki ta e vehíkulo. Pa bo uso personal, esaki ta e vehíkulo. Pasobra, kòrda bon, si bo no kambia zeti outo, bo ta e problema. Motor ta dal bo palo. Akinan no. Bo ta kore tur dia, bo ta djis plòke, charge e bateria, kore 300 i piko kilometer e por bai ku un bateria. Ke men einan kaba bo ta bisa bo mas o ménos kon bon e outonan aki ta. E ta un outo Changan E-Star, un outo pa famia, un outo personal, un outo pa bo usa den bo negoshi i bo no mester usa gasolin. Gasolin bira karu. Esaki ta e outo bo, outo ku riba koriente. Anto nan tin modelonan nobo i asta mi tin mustra bo kon espasioso e outo aki ta. Habri porta, nechi. E tin un dashboard masha bonita mes, ok. Colega ta coge imagennan pa mira. Anto ora cu Speed Andrade no, cu su curva grandi aki, cay sinta aki, wak aki con espacioso e auto aki ta. Ha? Largo seat belt nechi y ranca bay. Ya bo sa. Ha? Kico mas bo ke? Autonan aki Ta autonan eléktriko kompleto, airco, dashboard digital, bo mesa. I bo no tin muchu gastu pasobra bo no mester kore bai buska gasolin nada. I tur dia bo por plòg den koriente si e falta karga. Awendia tin lugánan ku bo por hasié gratis. Bai na negoshi, e nan meti un kabel bo ta plòke, anto aki tras e ta masha espasioso tambe, ta habia pa bo mes mira, wak, sinta reuso reuso aki tras nan, wak, ma kabe sinta dilanti, awor mi ta sinta patras, bon bon. I manera mi a bisa bo, outo eléktriko, ta sera e porta i e ta un outo kaminda bo bai shòp tambe kuné, bai supermerkado, e tin su lugá aki tras nan pa pone bo kosnan ku bo hasi kompras na supermerkado. E ta un outo, un Changan, mustra abe, wak e, te marka aki, un Changan E-Star, ok, outo futuro, e futuro, pasobra te nan tur hende ta bayendo i nan a haya un par di nan nobo nobo, ok, pa abo bin kumpra i ta outonan ku ta kore den. 38 mil florin. 38 mil florin. Prijs barata. Bo aki nan, ki nan bo ta cargué. Bo ta charge auto ki nan. Ok. Bo ta habié, bo ta plug bo kabel. I tambe parti dilanti tambe esaki ta posibel. Bo por charge dos caminda. Of bo ta charge nanan, of bo ta charge ki nan. Aki nan. Bo ta pone charge, bo ta habri di paden, bo ta charge bo kaba bo ta djis ser'é, el a keda nechi i akinan bo mira ku e ta un sistema di koriente i bo no ta usa motor ku azeta ku tin di kos straño, no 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 no, no tin mester mas pasobra bo aki ta outo koriente, outo eléktriko i bo por bin kinan nan ta ser un bon deal pa bo. Nan ta deal ku tur banko, bo ta bin kinan bo ta wak e outo, bo ta test drive e outo i ora ku bo kaba Nan ta yena tur kos nechi pa bo i bo ta haya bo deal di banko den añanan ku ta permití, sinku, seis aña trankil finansiá i bo ta kore riba bou kisas pagando kasi nada i ku un outo ku ta gasta bo kasi nada pasobra loke bo ta gasta na gasolin bo ta spar e den e outo aki. Pues p'esei mi ta invitá bo pa bin un rato. Y nan tin diferente modelo. Bo wak e modelo ei ka kaba di yega aki. Esaki ta un di e modelonan ku a kaba di yega. Wak e style aki, wak e lusnan, wak e front. Masha bonita mes e outo aki ta. Espacioso y outo ta kore den 37, 38 mil florin. Y bo bai banco e koki den 5 aña, 6 aña ta un suma masha poko mes bo ta paga y bo ta kore ku bo outo spar ariba gasolin ku ta karo hoy-en-dia y move tur kaminda ku bo famia espacioso. Y esakinan ta de pakete, patras bo por sinta bon, tin kopo pa pone bo compras di supermercado y medio ambiente limpi. Aki bo mester ta. All to Car, LG Smith Boulevard, dilanti di Aruba Ports, einan e ta situa, bo por bin test drive e auto, laga nan sere deal pa bo mesora y bai ku e tempo, bai ku futuro. Autonan eléktriko, di All to Car, mobilidat eléktriko ta aki bo ta haye. Bisikleta eléktriko, bròmer eléktriko, scooter i tambe e outonan aki ku ta e Changan E-Star ku a kaba di yega i ku bo por haye pa test drive i kumpr'é bai kuné. Nan mes ta instalá tur kos pa bo na bo negoshi òf na bo kas pa asina bo por karga e outo. Bo por haye un instalá na kas, un instalá na bo negoshi. I tur dia bo ta djis charge si mester, bo no mester charge tur dia. E auto ki ta kore 320 pa 350 kilometer ariba un karga. Men ta hopi. Pa bo kore esei den un dia, ruman, ta pasobra bo bai dies bia Playa San Nicolas, nuebe bia Playa pa San Nicolas. Ke men e ta bisa bo kaba kon hopi esei ta. Pues nos ta warda bo, e personal ta kla pa yuda bo i duna bo e splikashon kompleto, laga bo test drive e outo i logikamente yena tur kos pa bo pa asina bo por haya bo finansiamentu via banko. Alto kar ta warda bo. Changan i Star a yega Aruba i ta kohiendo merkado rònt mundu mirando e preis i aki ta trata di outonan eléktriko ku ta e futuro.